Ini Tati. Nan. Yu. Selalu alai. Kuma. Syuk. Dua. Shua. Dun. Dun. Dibasa. Huma. Liu. Ri. Ya. Huma. Yang ini ulangi. Yu salu alai kuma syu wa dun don Dun bener tadi. dun Yang ada titiknya satu di bawah namanya ba. Lihat dulu dong, nggak yang benar. yau malai Ganteng yang pintar kayak gimana kalau kata Mana? yau mala yug hi ini yang ada titiknya dua namanya ta. Lidahnya digigit ta. Kalau yang ini titiknya di bawah ba. la Kalau yang garis doang namanya a. Lihat nih, lihat di bukunya, yang lihat tulisannya, Yal. lihat di buku. yal Ini a, ba, ba ta. Nah ini apa namanya? Lihat ini di sini buku apa? Basu. basu nah hila faka Lihat pintar. Ini apa? Hanya gede. Hum. hum Ini ada dua. ad lama Kalau ini garis wa aja namanya apa? ato go Pintar. wala Apa itu? ya ya ho ku uko baha Titiknya ada dua, lidahnya digigit. hum hum Mana hum? Khuli. Ini apa? huli Sini makanya. Duduknya kalau ngaji harus yang benar, katanya anak pintar. Ini apa? Goi. Ada dua, lidahnya ri digigit. Apa? syai in Pintar. i Sain bener. huwa ab Ini haka wa ab ini lihat dulu ke sini, ini apa yang ini a Pintar. ta ini Mu. Ulangi. ini yang ini lihat. mu hum Hum. hum ah la Ini titiknya satu di bawah namanya hum Pintar. lakum di nukum wali wa ini apa? liya Titiknya ada dua, lidahnya digigit. di Pintar. ah Ya sayang. Yang ini. Ini kalau berapa? 4. Ini kalau 5 kan? Nah, bis. Oh yaudah, bis. Ini apa nih? Bila wakof atau berhenti,
huruf terakhir dibaca sukun atau mati. Ini contohnya nih. Aku udah tahu. Oh, coba apa? Bina. Nah, jadi Amin. nah, jadi ini contohnya nih. Ini kan hurufnya amina. Amina. Jadi huruf terakhirnya disukun, jadiin mati jadi amin. Gitu kan? Pintar. Ayo di sini nih. Saya Titiknya satu apa? tas. Mana tas? Nas. Nas. Ta. In. Nah, pintar. Ini apa? Nih, Ini ba. Ini lihat. Muh. Ini lihat di sini ba. Tadi. pintar. Nih, Ai. Gitu. Jadi kan bilang ini apa? Nal. Garis doang apa? Al. Ai. Ini apa? Garis doang ini apa? Na. bener Ainal. Ai. Nal. La. Iya. Ainal. Ya. In. Pintar. A. Wa. Garisnya apa? Ta. Tu. Ri. Si. Iya, Indomie nanya ini apa itu ini apa itu tai. Mim. Cakep. Ini apa? Yak. Ini apa? Titiknya satu di bawah. Yak. Dibu. Dibun. Pintar. Ulangi. Yak. Dibun. Pintar. Mus. Itu mau lanjutin kan sama kita. Ini apa? Tah. Ziun. Pintar. Ini dia pintar. Ini kalau garis doang. Ridun. Pintar. Mus. Ini kalau titiknya satu di bawah apa ini? Li. Kata buat. Un. Apa? Fi. Kok ini ada titik? Jadi nih feel. Feel. Ini yang ini. U. A. Ini. Kod. Nggak ada ininya jadi Ah. feel. Kode pendek jadinya. Lupa. Tadi. Ulangi Ini lagi. apa? Yang ini ba. Titiknya satu di bawah. Kalau yang ini Kod. yang Pintar. I. Za. Has. Kata buahnya apa? Sak. Mana? Has. Sak. Kak mana kak ini kan Sad. hasad. Hasad. Iza hasad. Iza hasad. Ba. Ini lihat tuh yang ini mau ditunjuk ini. Fi. Ba. Ini apa? Ini yang titiknya ada dua. Tad. Lil. Nah, pintar. Fita dolil. A. Ini As. Ha. Bil. ini apa? Bil. Pintar. Ini apa? A. Ye. Aldi. Ini nggak di sini tuh di sini ini apa? Pun. Pintar. Ini apa ini? Buah kalau nggak Nina. ini Nina. apa? Nal. Ini Ni.
Soda. Allah Wah, udah potong. azim. Jangan lupa ngaji teman-teman. Jangan lupa like dan komen. Belajar ngaji. Belajar ngaji yuk. Dadah. Di sini. Aja peti. Jedeng, jedeng, jedeng. Dadah. Pintar. Sekarang coba baca Al-Fatihah. Bis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil nas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Oh ya udah Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Pintar. Terus apa lagi? Dapat ini. Ini sama nih. Ini ya, ini. Aro aita lagi. Ini Bis. yang sama nih garisnya. Maunya Ini yang Allah. Oh itu apa Asmaul Husna udah sampai mana coba? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Wahidin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khalik. Baru sampai situ ya? Hadis tentang Ayo! coba. Tawas mukai wajahi ahika sodako, senyummu di hadapan saudaramu adalah sedekah. Coba. Hadis tentang salat. ini Apa ya? Sholat itu tiang agama. Salat itu tiangnya agama. Jangan lupa tersenyum terhadap Saudaramu. karena senyum terhadap saudara itu adalah Sedekah. pintar. Ketemu lagi di Ajar pete. Jangan lupa nonton channel yang Baba. Salam